Sean bienvenidos a un nuevo video, Walkers. Este día estamos aquí en un lugar bien genial, pero no se mira porque está oscuro. Y bien, Walkers, aquí el amigo Chico me está ayudando a grabar en este momento porque vamos a hacer una fogata. Solo que ahorita por los motivos de la lluvia no hemos encendido el fuego, pero estamos asando carne gracias a los patrocinadores que tenemos. Y aquí estamos todos disfrutando. Vamos, Chico, a grabarle. Voy a encender la linterna ahí. Vamos a grabar ahí, darle vuelta a la pantalla. Ahí dale, Chico, el camarógrafo, después lo vamos a presentar ahí. Pues ahí está el amigo Chan que está asando la carne y las tortillas y los chorizos. Y ahí está Alex con todo dándole viento para que esa carne quede pero espectacular. Y ahí vemos a mi amigo Carlos también. Mira también graba eso. Y así es, Walkers, este día estamos aquí en la casa de José. Y bueno, ¿qué más? Tenemos hambre. Y estamos con hambre porque ya hace ratos que no comemos nada y ya son las 7:30 de la noche, así que pendientes porque les vamos a mostrar todo lo que sucede en esta fogata. Y ahí Chef John está utilizando una técnica medio extraña que no sé cómo se llama. Está pintando la carne con algo que le da más sabor, dice, más olor. Y miren, ahí andamos disfrutando. Ahorita no somos tantos, pero al menos estamos aquí bien tranquilos. Y aquí está lo que les enseñé en las historias de Instagram. Y esta es la fogata que hemos armado aquí todos, amigos. Hoy en las historias de Instagram les mencioné que íbamos a armar esto bien chivo por acá. Limpiamos y estuvimos aquí un rato. Y pues ahora estamos esperando que venga un tío, el que nos ha patrocinado la carne y las gaseosas. Que miren que por acá están. Él ha venido, la usa. Así que estamos aquí esperando que venga. Este es el... no sé qué es, pero estamos aquí un rato esperando. Ahí va Chico, Chico. Y miren, y lo chivo que está haciendo una noche bien espectacular porque creo que no va a llover. Y claramente, Walkers, bueno, claramente no, y oscuramente porque no se vea. Ahorita vamos a traer al tío, al que nos ha patrocinado la carne. Así que vamos a ir a ver qué tal, si lo encontramos. Bien, Walkers, continuamos con la asada de carne aquí con los Walkers, los Smashers, la bichada, todos juntos estamos aquí y el tío que está por allá, el patrocinador de la carniceada. Walkers, vamos a proceder a encender el fuego, así que voy a encender este poquito de ocote que trajo el tío aquí con un encendedor porque todo es algo ecológico, porque no queremos, no me lo soplen. No queremos contaminar el medio ambiente. Pimienta negra molida. ¡Ey! Miren qué rápido encendió ese otro. Pimienta negra molida tenés. ¡Wow! Creo. ¡Qué velocidad! Entonces. Espérate. Y empezamos. Ponemos la primera brasa. Observen cómo vamos a prender este fuego, Walkers. Así como ustedes encienden el teléfono y ven los videos de Willy Walking. Solo esperamos un momentito más y ya verán qué llamón el que va a haber por este lado. La llama que llama. La llama que llama. Bien, Walkers, y ya la fogata está con todo en acción. Ya está todo on fire. Y estamos aquí continuando con la asada de carne y hemos incorporado también unos tomates y chiles y también unas tortillas. Y ahí está el niño dándole viento con todo para que quede una rica y espectacular carne. Estamos aquí con todo. Así que continuaré de otro rato ahí mostrándoles lo que haremos. Miren qué genial está quedando la fogata. Así me llega. Bueno, Walkers, ya estamos activos aquí comiendo un poquito. Aquí está el niño con todo, agarrando la carne, mostrándola para ustedes. Wow, miren qué locura, qué rico. Gracias al tío Nardo que está ahí en la esquina. Nos patrocinó a toda la bichada. Bien chivo todo. Miren, y vamos a darle. Vamos a comenzar la etapa de historias de miedo por el tío Nardo. Pues. Esto empieza en 3, 2, 1, ya. That is the game. Tenía yo como unos 7 años. Íbamos con mi mamá, íbamos a ordeñar unas 3 vaquitas.
Eran como las 4 de la mañana. No sé si ustedes conocen esta carretera que va para Chinamate. Sí. Y luego la que se junta, que viene de los Marines, ¿no? Ahí se juntan las dos así. Ahí está una casa, yo no sé quién vive ahora ahí, pero ahí estaba un amate muy grande que abarcaba mucho así, toda la sombra, la ramazón del árbol. Estaba bien, bien grande. Luego, bueno, yo iba con mi mamá aquí en esta carretera que va así y la otra que venía de los Marines. Luego cuando nosotros salimos aquí y ahí salió una señora acá de esta carretera así, bien alta con un vestido. Bueno, Walkers, ya contamos unas historias de miedo y de terror. Ya nos asustamos un poquitito más. Pero bueno, en este momentito, amigos míos, solo estamos como esperando que sea un poquito más tarde para seguir grabando a ver qué sucede. Y ahorita estoy utilizando la iluminación de la Walking Ride para que se vea todo bien y ustedes puedan observar lo que hay. Y la fogata continúa. Espero que no vaya a llover para que ustedes puedan ver todo el resto del video. Ahora mismo, Walkers, vamos a hacer una pequeña caminata nocturna aquí en el pueblo. Bueno, para que ya baje un poco la comida, porque sí quedamos bastante llenos. Así que vamos a ir a caminar. Se siente un ambiente mero extraño porque estaban contando cosas de miedo. Pero ahí vamos. Ahí van todos los bichos a la caminada. A medianoche andamos. Nada es gratis en esta vida. Y así es como vamos, saluditos especiales para todos los que están ahí. Un saludo a los que no me acuerdo ahorita los nombres, pero les saludo a los nuevos suscriptores porque siempre me piden que los salude. Así que si usted se ha suscrito en estos días. Uy, chica. No, hombre, algo raro se siente el ambiente. ¿Para qué sí? No te ves, puedes hablar. Un ambiente sombrío. ¿Qué opinas vos, niño? Ahorita cambia tu voz, que no te conozcan. Uy. A las 12 de la noche dicen que sale un caballo. Camina con dos patas. ¿Que camina con dos patas o que tiene solo dos patas? Bueno, vamos a seguir a ver qué encontramos. Miren cómo se ve todo esto. Vaya, gente, aquí vamos caminando en un caserío que se llama Los Marines, miren. Bueno, no exactamente ya en Los Marines, pero sí ya estamos muy cerca. Así que miren, aquí prácticamente en cada casa hay un chucho, entonces por eso se escucha bastante ruido de los perros ladrando. Bueno, es un dato bien perturbador porque a esta hora se siente feo escuchar tanto chucho ladrar. Vaya, Walkers, algo muy interesante de estos pueblos es que, bueno, sí hay bastantes perros en la noche y todo eso, porque sí lo hay. Pero miren esto bien peculiar, aquí hay dos bicicletas que las han dejado afuera. Y pues esto no se ve en cualquier pueblo, no están amarradas a nada, están libres. Y bueno, eso habla mucho del lugar, que es un lugar bastante seguro, no es ninguna residencial ni nada, sino un pueblo de tranquilidad. Y pues no vamos con ningún miedo a cualquier cosa y es un tanto tarde. Así que, Walkers, vamos a continuar con este recorrido. Bien, Walkers, ahorita no estamos en Navidad, pero sí estamos asustados por lo que acabamos de escuchar, un susto. Pero aquí anda un silbador y se lo voy a tirar para ustedes. Miren. Disfruta de contenido extra con Willy Wonka. Yo soy youtuber de aquí, de Santa Rita. Ajá. Me enteré que estaba por aquí andando. No se tape la cara, hombre. ¿Cómo no, maje? Porque puedes tener coralillo. No, va a creer, hombre. El coralillo no anda aquí. Pues sí. El coral. ¿Y qué tal el coral? ¿Qué tal le ha parecido el pueblo? Bonita, que ando chacleteando, pero ahorita me tengo aquí porque voy para allá para las presas del Cerrón Grande. Ah, la presa de Potonico. Sí. Ah, bueno, qué excelente.
Vaya, solo mándale un saludo ahí a los de Santa Rita. Bueno, saludos a toda la gente de Santa Rica. Qué rico está este bicho, mire. Yo no viniera a vivir aquí. Va pues.